Takuma, perfect timing. I just saw this red creature over there. It was eating something, but didn't notice it and ran away. Right, Sakamon? Yeah, I saw it too. It looked kind of like, eating some sort of nuts. See, that worries me a little. Is it still nearby? Whatever it is, it's gonna pay. How dare they take my food like that? What? What's wrong? Sorry, I just got surprised because my cell phone went off. Great, another one of these weird messages. What's going on with these things? The garbage text? I've just been ignoring them because they don't make any sense. I wonder if they are like a code, something tied to the secret of this world. Oh my god! This is Miyuki! This is Miyuki trying to speak! That has to be it, right? Because she cannot communicate properly. Like, this at the school was when the first messages started, right? When they found Miyuki and Haru. And Haru is Renamon. I know. That's it. I have my theories in my head. And they match perfectly. Maybe anyway, I'm going to look around for monster. For that monster. Okay, good luck. So... we got to look for a monster now? It was by the woods, right? In here? No. Maybe in here? No. There is something where those perfect time, just weird creature over there. Yeah, I saw it too. It looked kinda like it was eating some sort of what it is. It should be in the same place then, since it's over there. What is over there for her? It should be in the same thing, like... music room, cafeteria... should be in the places where... nobody's at. Not here. I don't get it. So, gym or classroom? Let's see how the girls are. Who should I talk? I mean, Saki is the one who is dying, so let's see. Let's have our best moments with her. Hey there, oh, it's Saki. Getting your things ready? Food, yummy food. Hey, no snacking. I'm not. This bag is low on nuts all of a sudden. You're right, maybe someone ate some. Don't look at me. I never said I suspected you. Wasn't me either. Yeah, I can see that. Takuma, what you doing there? Just passing by. Wait, was it you who ate the missing nuts? What? No way. Seems like something you would do. I'm just kidding, don't be so serious. Always joking. I was just teasing, don't take it the wrong way. Oh, have the rest of the nuts in an apology. Go on, Takuma, take them. We don't need to add that bag to the pile anyway, so it's special, just for you. They look good, since they were a gift, let me say, I need them. So we have nuts now.
for some reason. Is this a key item? Yes, it is. A bag of nuts someone dropped. What is this? さて、朝食も済んだことだし、そろそろ出発しようか。ええ、バナナとか持ってっていいのかな？おやつに入る？何言ってるのよ、ガキなんだから。緊張をほぐそうと思ったんだよ。バナナはおやつに含まれません。決戦は遠足じゃありません。決戦って言うけど、私たちは何も相手を倒したいから行くわけじゃないわ。そうだね。もちろん葵さんの言う通り、戦わずに情報だけ聞き出せるのがベストだけれども、今までのアルケニモンたちの動きを考えると難しい気もするから、戦いになってもいいように覚悟はしておこう。そうよね。ごめんなさい、私蒸し返すようなことを言って。はぁ、グダグダ言ってても仕方ねえだろ。もう行こうぜ。そうだね。準備できてない人はいる？はいはいはい、教授がいません。あれ、そういえばまだ祠から戻ってないんだ。仕方ないな。みんなは先に地下水道へ向かっててくれる？僕はアグモンと一緒に教授を探して連れていくから。了解。んじゃ先行くけど、タクマたちも早く来いよな。あれ、教授がいない？どこ行っちゃったんだろう。It's that place. I mean, I've heard that tune before somewhere. タクマ、あそこ。これ。地下に向かう階段じゃないか。こんなものがあったんだ。教授はこの奥かな。行ってみよう。ん？ああ、君たちか。もしかしてもう集合時間だったか。いや、すまない。祠の中に入ったら階段があることに気づいてね、つい中を覗いてしまって、結果これに夢中になっていた。あ、これはこの階にも壁画があるんですね。ああ、こんな新しい発見をしてしまっては学者の血がうずいてね。上の階の壁画よりも抽象的なので、まだ解説できるほど読み解けてはいないのだが。どうして今になって階段が見つかったりしたんでしょうか。さてな、単に見落としていただけか、それとも誰かが道を開けたのか。ここ最近の出来事とはどう関係しているのかも気になるが。教授、また考え込んじゃったぞ。弱ったな。もう行こうって言いに来たのに。あれ、でも待てよ教授、そういえばさっきの考え事はまとまったんですか？ん？ああ、ある程度は。だが、 Just the three of us here now. This might be the chance to ask something I couldn't have in front of the others. As you wonder how about Haru?And that mystery was talking about the apartment. There was some connection to Garamon Light, though. Garamon's our enemy. And that humming. Why is the humming milk song? So many questions. Where should I start? I didn't want to ask about Garamon. But I really want to get...I guess I can go with this so I can keep my harmony the highest state right now. Probably have enough chances
until part 8. 教授、昨日ハルと話していたことがどういう意味か。ハル君と？何のことだ？すみません。昨日団地の部屋で二人で話しているのを見てしまったんです。ああ、そういうことか。答えてあげたいのは山々なんだが、そもそも彼が何者なのかを知りたいのは私の方なんだ。どういうこと？何分だいぶ昔のことだ。はっきりと思い出せるわけではない。だが彼の姿形は私と。教授、何の話ですか？ああ、いや、すまない。うまく言葉にできない。若い頃はスラスラと言葉が出てきたものだが、年は取りたくないものだな。 Seems like the professor is confused too. He doesn't seem to be hiding anything. He might simply not know. Oh, I can get the three of them. Okay. Let's ask about the tune. 今の鼻歌は何という名前の歌なんですか？さあ、私にもわからないんだよ。自分で歌ってたじゃないか。知っている曲じゃないんですか？知っているはずなんだがな。どこで覚えたのかまるで思い出せんのだ。音楽にはその時々の情景を脳に刻む効果があるというが、私の追いさらばえた脳にはこの歌のメロディーしか残っていないようだ。はあ、でも年を重ねて忘れてしまったってことは、ずいぶん前に覚えたってことなんでしょうか？昔といえば昔のはずだが、もしかしたら忘れたのは年月のせいではないかもしれない。どういうことですか？私は幼い頃姉を失っていてね。失うと言っても姉は死んだわけではない。神隠しにあったのだ。その時私も姉と一緒にいたらしいのだが、私は全く覚えていない。人は恐ろしい事態に直面すると自己防衛のため記憶を封じることがあるそうだ。私はこう思うのだ。この歌は私の姉に関わるもので、封じ込められた記憶を思い出すためのかすかな手がかりなのかもしれないと。これは推理というよりは願望だがね。失った記憶の手がかりか。オリジナルチューンフォーミー。It might be very important.教授はガルルモンと面識があったんですか？昨日のガルルモンはやけに教授を気にしていました。私を疑っているのかね？敵と通じていると思っているのだろうか。違います。ただ気になったというか。いや、いいんだ。すまない。意地の悪い聞き方をした。別に隠し立てをするわけでもごまかそうというわけでもないんだ。曖昧な記憶で確信が持てないことがいくつもあってね。確信が持てないって、ほんのちょっと前のことなのに。いや、ガルルモンと私が出会ったのはもっとずっと幼い頃だったと思う。教授は子供の頃にガルルモンに会ってるってこと？そうだ。その記憶の中では怯える私のそばに彼がいた気がする。それは今と同じように敵としてですか？それともアグモンみたいに味方として？どうだったか。すまない、思い出せない。そう、確かに私は彼を知っている。あのガルルモンは教授に明らかな敵意を向けていましたよね。もしかしたら何かガルルモンに恨みを買うようなことをしてしまった。わからん。それが思い出せれば苦労はないんだが。When did the heck get them all? I think I've asked enough right now. Takuma!
教授にあれを見せてみたらどうだろう。あれ、あの写真のこと。写真？ハルと教授が話していたあの部屋で偶然見つけたんです。気になって持ってきたんですけど、教授の意見を聞かせてください。これなんですけど。これはハル君とミユキ君。いや、ああ、そうだ。教授、大丈夫ですか？あ、すまない。断片的な記憶が湧き出て。Master looked at his photo. Some memories started coming back. この写真に写っているのは幼い頃の私と姉だ。え？信じてもらえるかはわからないが、ハル君は幼い頃の私にそっくりなんだ。それにハルというのは幼い頃の私の愛称だ。姉が私をそう呼んでいたらしい。姉？え、教授のお姉さん？姉の名はミユキ。そうだ、思い出してきた。あの団地は、そしてあの部屋は記憶にある。私と姉が幼い頃に住んでいた場所だ。 But that seriously? But what does that even mean? What's going on here? 私にも何が起きているのかさっぱりわからない。この記憶が何を示すのか、もう少し何か思い出せればいいのだが、私はなぜだ、わからない。私と姉にそっくりな二人、彼らは一体。 Maybe we are traveling on time. Besides going to a different world, but the time, something happened. So in the future, the Kemonogami doesn't exist anymore. I don't know. 教授。 Doesn't seem to be like some sort of digital thing in this story, which I think it's awesome.His child blood has long, as was a long time ago. Childhood was a long, long time ago. The resemblance might be a coincidence. But then, why would Haru want to speak with the professor in that exact room? He's gone out there. More question might be too much for him. It's pointless if he doesn't understand. I should let it go for now. Is there something else we can talk about?春に直接話を聞いてみましょう。君も見たのだろう、団地の部屋で私と春君が話しているところ。あの様子ではただ質問をしたところでまともに答えてもらえるとは思えない。But you're right. Thought it might have been an easier option, but Yaramon seems to know Haru, Miyuki, and the professor. There must be a big secret involves all the three of them. みんなを待たせているかもしれない。もう行こうじゃないか。はい、教授、歩けますか？問題ない。大人の私が醜態をさらして申し訳ない。記憶がはっきりしたなら、その時には君に全てを話そう。はい、どうか無理はしないでください。 みんな、お待たせ。ああ、やっと来たか。遅いぞタクマ。教授も何やってんですか？すまなかった、つい祠に夢中になってな。まったく、先が思いやられるぜ。ごめんごめん。でもこれで全員揃ったな。じゃあ行くんだよね、この水路の中に。昨日の今日でここに入るのはちっと怖いけど、泣き言なんか言ってらんねえよな。行きますか、敵を派手にぶっ倒しにさ。うん、行こう。僕た Sorry。 ドラクモン、敵はいるか？全然だ、影の一つも見えやしね。だそうだ。みんな来ていいぞ。
ドラクモン、偵察お疲れ様。たくさん働いて偉いね。敵がいるかもってのはわかるけどよ、いちいち偵察するとか慎重すぎね。警戒はして損をするものではない。ここまで敵が出ていないからといって気を緩めるんじゃない。わかってるって。特にこの辺りは。この辺りは修二さんが死んじゃった場所の近くだもんね。さっきあまり思い詰めないで。そういうんじゃないけど、気分よく進むのも違わない？そうね、明るい気持ちにはちょっと慣れないかも。嫌な気分になるのは当然だわ。悪いことじゃない。だからって避けるわけにもいかないだろう。ここ以外の道を探す意味もない。ええ、そうよ。前に進まなきゃ。大丈夫よ。私たちは昨日とは違うもの。同じことがあっても惑わされた。そうだよね。うん、こんなところ早く抜けちゃおう。ここまで敵とも会ってないし安全そうだな。一気に突き進もうぜ。ああ、さっさと日の光が見たいな。うんうんうん。あれ、葵さん今笑った？え、いいえ、笑ってないけど。じゃあさっき？こんな状況で笑うわけないでしょ。でも確かに笑い声が聞こえたような。どこを見てるのかしら。私はこっちよ。あんたたちの後ろだよ。こいつどこから現れやがった。おいドラクモン、偵察したんじゃねえのか。おいおい、確かに道の先にはいなかったぜ。どんな魔法を使いやがったんだ。あらあら、その子を一方的に責めるのはかわいそうよ。私が本気を出せばあんたたちの目から逃れるのなんて簡単なんだからね。歩けにもとうとう直接手を下しに来たのか。ちょうどよかったわ。こっちから出向こうと思っていたところだから、のこのこ捕まるにやってくるなんて、なんておバカさんたちなのかしらね。攻撃される。させるか。ミュ、お兄ちゃん引っ張らないでよ。待て、アルケニモン、今捕まえにって言ったよな。お前たちの狙いは僕たちを殺すことじゃなく捕まえて利用することなのか。あら、失言だったかしら。まったく小賢しい子供。あんたたちが変に知恵をつけているせいでうまくいかないことばかり。私たちのせいにしないでよね。自分が悪いんじゃない。一方的に襲ってきて責任までなすりつけて、そんなんだから失敗するのよ、おあいにく様。この生意気な。すぐに余裕な顔なんかしてられなくなるわ。あんたたちはこれから消えるのよ。これまでに消えた二人の子供のように、いやだいやだって泣きながらね。そんなことにはならないよ。な、何よその冷静な顔。いきなり出てこられたのにはびっくりしたけど、でも私たちはもうあんたにいいように振り回されたりしない。何なの、何なのよ。もう後がないっていうのに、これ以上失敗したら私はおしまいだっていうのに。おしまい、何もかもあんたたちのせいよ。自分の命のため、世界のため、私はこれ以上あんたたちを野放しにはできないのよ。 A life and worldIs there a reason why Arakimon was attacked us? Maybe we can negotiate. We don't have to be friends, but we might be able to avoid a battle. Should I try talking?
I don't think we can cooperate with her, but I do want to see what happens if I ask. なあ、もし僕たちが協力したら、お前は助かるのか？タクマ、何言ってんだよ！お前と僕たちが手を取り合って、どっちにもいい結果にできるなら、戦わない道を取ってもいい。だからお前の事情を教えてくれないか？優しいじゃない。そうだね。じゃあこっちに来てくれる？私の主にはあんたたちが必要なの。あ、ダメだ、タクマ！あ、危なかった。アグモンが叫ばなかったら、タクマくん捕まっていたわ。バカ野郎！話し合いでどうにかなる相手じゃねえだろ。来るぞ、構えろ。You're safe in terms of evolution, I guess. Let's use all the main ones, right? Oh, we can only use 5. Then I have to think about it. Was that plant? I think I'd rather these guys. Yeah, let's go with them.Everybody, I want your evolutions. Yatagaramon. Oh, there's a chest there.何がおかしい？子供は単純で扱いやすいと思ってね。私の狙いがあんたたちだけだと錯覚しちゃって。何？いけない！お姉ちゃん！そうはさせるか！教授、素手で敵に立ち向かうなんて、いくらなんでも無茶だ。私は大丈夫だ。タクマ君たちはそっちを片付けてくれ。急ごうぜ、タクマ。ああ、教授とミユキを助けるためにも、早くアルケニモンたちを倒すんだ。OK。俺に任せておけ。Now just break this.Chest first, if you don't mind. I really like to have what it is, there is inside of it. Nightmare, okay. Okay. Let's retry then.